You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on. Er þetta fyrsta móti á ykkur sumar eða? Nei, þetta er eitthvað. Fjórða. Fjórða móti? Og hvernig hefur gengið í þeim mótum? Bara mjög vel. Mjög vel, hafið þið unnið eitthvað í þeim mótum? Já. Já. Þrjá bikara. Þetta erum við með einn ungan strák úr FH, sýnist mér, sem var að skora glæsilegt merki í skotkeppninni. Hvað heitir þú? Guðmundur Pétur. Í hvaða flokk ertu? Sjöunda. Sjöunda flokk, ég búið að vera skemmtilegt mót. Jú. Hvernig hefur þessi leikið gengið fyrir sig? Þeir hafa verið bara mjög skemmtilegir fyrst og fremst. Hefur þurft að grípa mikið inn í? Nei, þetta er dæmi sem voru sjálf. Voru sjálf? Já, það er alveg markmennir að þeir taki útsparkið á réttum stað. Þannig hafa ekki verið neinir skandalar hjá dómarunum? Nei, lítið það. Lítið það? Kunnið eitthvað svona F-alag? Já. Hvernig myndið þið hvetja liðið áfram? Hvað segir þið? Áfram F-á, sýni hvað við getum með boltan í neti. Áfram F-á, sýni hvað við getum með boltan í neti. Hressar stelpur, voruð þið ekki að spila? Jú. Og hvernig gekk? Bara vel. Já, hvernig fór leikurinn? 0-0. Já, var þetta fyrsti leikurinn? Nei. Annar, nei, þriðji. Er þetta þriðji leikurinn? Já. Og hvernig, við hvernig lið hafið verið að spila? Hauka. Og hvernig hefur farið? Bara vel. Unnið þið alla leikina? Nei. Svona að tapa öllum eiginlega. Þessi var jafntefli og já. Hinn vann og svo var hinn vann. Ennig. Og eru ekki bara ánægð með mótið? Já. Ha, hvað, eru búin að taka átt í mörgum mótum í sumar? Já. Já. Og hvaða mótum hafið þið tekið átt í? Við erum bara búin að fara í tvö mót. Tvö mót, og fengum við medaljur þar líka? Já. Já, þannig að þið eru fullt af medaljum? En ég er núna, ég er búin að fá þrjár medaljur. Er búin að fá þrjár medaljur? Ég líka. Eru þið allir svona svakalega dulli? Já. Jú, svo líka mikið Er það ekki? Það er ekki búið að vera gaman? Jú. Hvað eruð búin að spila marga leiki? Tvo. Og hvernig gengur? Ég er búin að spila, fjóra. Ertu búin að spila fjóra leiki? Ég er búin að spila fimm. Við erum búin að spila tvo og við unnum það. Hvað þarf til þess að vera góð knattspyrnukona? Hvað þarf við að gera til þess að? Æfa. Æfa? Mjög vel. Mjög vel? Já. Og hvað eruð þið að æfa oft í viku núna? Við erum að fjórum sinnum í viku. Ekki þurft að fara að setja neina leikminn í agabann hérna í dag. Nei, þetta er ekki sem meistarhóknum. Nei. En hvernig þetta, nú leikum veðrið við okkur, það er ekki verið getur betra. Nei, þetta er bara frábært dagur og frábært veður og mótið í alla stað bara búið að vera meira áttur. Hvernig er þið búið að vera í dag? Þetta er náttúrulega bara búið að vera frábært og gott veður og þá náttúrulega gengur allt vel. Já, með hvað liðið ertu? Með Stjörnunni. Og hvernig er búið að ganga? Þetta er unnu bara allt nema töpuð innu leik, þannig að það getur ekki verið betra.